Лужице. А где собили Лужице? Били сучил. А то, что били Лужице, и сади више? Да. А онда израсло нечто друго. Шта је израсло? Ружице су израсле. А куд ми сад идемо? А? Пошто? Шта ће ова купити у Кифуду? Кукić и банане. А ко ће папати банане? Дида? Ава. А дида? Кружи. А? Кружи куча. Drugi puta, dida? Ma nemoj. Zakaj mi ne daš jednu bananu? Zakaj mi ne daš jednu bananu? Hej, zakaj mi ne daš jednu bananu? Ha? Zakaj? Ha? Šta? Ja volim. Ne voliš me? Volim. A voliš, dobro. A ti voliš banane, papa, ti to si rekla, ha? Aha. A dobro. I kruh i putar. I kruh i putar. A znaš ko voli još banane, papa ti? Ka? Kaleb voli banane. I mami. Da. Pite Kaleba, voliš ti papa ti banane? Da ti voli papa banane. Reci, ja volim. Ja volim. A teta Tina? Ona baš ne voli, ha? Ne. Dobro, reci onda, bok Tina, bok Kaleb, bok Damir, idem ja sad, idem u dućana. Bok Kaleb, bok Tina. Bok? Bok Damir, mi imamo kisnić. Okej, ajde, čao, bok. Čao.